Vade salutatum subito per arata, per illam littera sermonis fida ministra mei. Aut illa invenies dulci cum matre sedentem, aut inter libros Pieridaque suas. Quicquid agit cum te sciret venisse, relinquet, nec mora quid venias quidve requiret agam. Vivere me dices, sed sicut vivere nolim, nec mala tam longa nostra levata mora. Et tamen ad Musas, quamvis nocuere reverti, aptaque in alternos cogere verba pedes. Tu quoque, dix, studiis communibus equit inhaeres, doctaque non patrio carmina more canis. Nam tibi cum fatis mores natura pudicos et raras dotes ingeniumque dedit. Hoc ego Pegasidas te duxi primus ad undas, ne male fecundae vena periret aquae. Primus ita aspexi teneris in virginis annis, utque pater natae duxque comesque fui. Ergo si remanent ignes tibi pectoris idem, sola tuum vates Lesbia vincet opus. Sed vereor ne te mea nunc fortuna retardet, postque meos casus sit tibi pectus iners. Dum licuit, tua saepe mihi tibi nostra legebam, saepe tui iudex, saepe magister eram. Aut ego praebebam factis modo versibus auris, aut, ubi cessaris, causa ruboris eram. Forsitan exemplu quia me laesere libelli, tu quoque sis poenae fata secuta meae. Pone per illa metum tantummodo femina nulla, neve vera scriptis discat amare tuis. Ergo desidiae removi doctissima causas inque bonas artes et tua sacra redi. Ista decens facies longis vitiabitur annis, rugaque in antiqua fronte senilis erit, inicietque manum formae damnosa senectus, quae strepitus passu non faciente venit. Cumque aliquis dicet, fuit haec formosa, dolebis, et speculum mendax esse querere tuum. Sunt tibi opes modicae, cum sis dignissima magnis, finges et inmensis censibus esse paris. Nempe datit quodcumque libet fortuna rapitque, irus et est subito qui modo croesus erat. singula ni referam, nil non mortale tenemus pectoris exceptis ingeniique bonis. En ego cum caream patria vobisque domoque, raptaque sint animi quae potuere mihi. Ingenio tamen ipse meo comitorque fruorque Caesar in hoc potuit iuris habere nihil. Quilibet hanc saevo vitam mihi finiat ense, me tamen extincto fama superstes erit. Dumque suis victrix omnem de montibus orbem prospiciet domitum Martia Roma legare. Tu quoque, quam studii maneat felicior usus, effuge venturos qua potes usque rogos. Ecce super vacuus quid enim fuit utile cygni, at sua natalis tempora nostra adest. Tu requiem et ad miseros veniebas exulis annos debueras illis inposuisse modum. Si tibi cura mei vel si pudor ullus inesset, non ultra patriam me sequerere meam. Quoque loco primum tibi sum male cognitus infans, illo temptassis ultimus esse mihi. Inque relinquendo quotidem fecere sodales, tu quoque dixisses tristis in urbe vale. Quid tibi cum ponto? Num te quoque Caesaris ira extremam gelidi misit in orbis humum? Scilicet exspectas soliti tibi moris honorem pendeat ex umeris vestis ut alba meis fumida cingatur florentibus ara coronis, micaque solemni turris in igne sonet, libaque dem proprii genitale notantia tempus, concipiamque bonas ore favente preces. Non ita sum positus nec sunt ea tempora nobis, adventu possim laetus ut esse tuo. Funeris ara mihi ferali cincta cypresso convenit et structis flamma parata rogis. Nec dare tura libet nil exorantia divos in tantis subeunt nec bona verba malis. Si tamen est aliquid nobis hac luce petendum, in loca ne redeas amplius ista, precor. Tum me terrarum pars paene novissima pontus Euxinus falso nomine dictus habet.